Kardom, pini birta pangjang along pen neli Sami Rani Timungpi. Pini birta pangjang abangke lapuson henlo. Karbi Anglong Autonomous Council angkangpi angbong Amreng constituency Upilangso polling station angkang kedo arong arat atum ta kachingthur avarsai keledamde pin angbong pen isilo. Haladak arat kaningri kaninglak alamthe angton pen KAT News abitung atum pen humri damsi kedamtang 2018 aningkan Aru 19 arni rat ahongjai along paklangponlo. Ningkan phli aphi puthot KAT News pen kahumri damthu ahut haladak ahavar atomon kosonma lang-ik sinang. KAT News abirta along klangdet aphi Team Karbi Anglong atum Upilangso ahavar kahumri padodamlo. Haladak arat akesung nei lake tovar henlo. Lasi CEM Doctor Tuliram Ronghang pen mesen iksip atovar nangselam pipo pura halaso arni amat along-e sitame som kangdetlo. Bonta along-e somdet pen pini arni anta ku-i ban kehut ave. Laso ajok sai jokjesi keng pen kedam anke mesen nangji pura Aru niphai 11 2022 arni havar arat thurpaksi methang amat kilometer 10 sose ajak tovar kaselok asai kacheselam ajaimek dengponlo. Laso ahut KAT News apherangke Biren Singh Enghi pen sitame methang aki pen cherap chetodunsi birta keripdun ahut methang amat thurdun prut pen tovar kaselok asai klemdunlo. Upilangso ahavar kahumri dam ahut Biren Singh Enghi pen aning aklong alamthe lapusonsi ningje. Ningkan hini kethom aphrang ta ladak Upilangso ahavar along vanglo. Lapen pini sa akho asonthot nangthek thulonglo. Nangli methang amatsi ladak kurong rang pen nangkacherapdun. Lasi nangli kopi aning amatha pensi laso nangkacherapdunlo. Lapen ladak arat abakesung koson nangli kachechardam. Kali ladak neli kamathadam aphrang nangthanpo hedi. Karbi pulotangte ilitum chili ram-etlo te chevar chor thai ave. Vochet kangreng pudam do, je chilir chilir et don rap po et budi. Lasi ne methang ladak kai amat dode pusitame ne don ne rap komatne chepho chero di latum doji mati. Lasi laso apotsi itum Karbi Anglong atovar mate Karbi Anglong arat atum ke chevar chor thai ave. Lasi ladak arat atum akesung aputhak neli aphrang sitame vanglo, vang pen rat aphan paklanglo, government aphan paklanglo, ahut Karbi Anglong Autonomous Council a CEM sitame neliphan ta phone nanglo pen pulo je Upilangso aphan ke neli tovar pipo. Lapen ke foundation stone ta iponpo pu alang chechaklo lapen alangtum ta dak vanglo. Kadokave sitame labangso sitame ningkan isi ta tele-etlo sitame non anta labangso tovar ke avele avesi theklong ronglo. Lapen tovar kesung pu vanglo ta lake chethan dam un-e pinlo. Ladak arat atum sowai sowai akeso pen chenglo. Kadokave keso kosonsi doctor kachepon ma kosonsi keso kachelangpon ma labang ke ekdom matha dam un-e pin akesunglo. Lasi neli ta mathalo. Je neli amat ta Karbi apotsi neli don neli rap mate neli hem bang henthe doji mene chilir et di. Laso apotsi neli dak kam klemdunpo lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council aphan, Karbi Anglong MP, MLA atum aphan, laso abang Upilangso arat akesung mak paklangponji aning hang apotsi neli ta kam nangklemlo. Lapuson thot akam neli dak le pangcheng pu alam kali. Neli halapu Jirikindeng ahavar sitame Mukhim atovar ta neli klemdunlo, lapen ke Voterang-Langso atovar ta klemdunlo, lapen ke Taseng Rongkhelan halai hulo sitame neli sa ahanmi chepon pen hadak arat aphan pangrum pen tokoli sorkar nangrap tong athis sitame itum klem nang, patherak nang sorkar aphan. Laso kamatha pen neli hadak ta klemponlo pen ke hala hulong ke non tovar abang ke mesenlo. Lasi dak arat aphan sitame neli asonsi pulo, je ilitum sorkar aphan patherak nang. Itum Karbi Anglong Autonomous Council kelongtang pining an ningkan 70 ta soselo mati di. Setame non anta Karbi Anglong lason son ahavar dolang labang ke itum patherak nang pen ke Autonomous Council punon, MP MLA punon, alangtum hadak kedo ke ekdom hi-fi pikpak. Kecho kejun kedo kethak pen chenglok ke ekdom bhari bhari hi-fi. Setame Karbi Anglong arlo ke kopilo do thangta ave. Laso alam abang ke alangtum aphan ke petheklong nangji lapen ke pachechar nangji aphansi pini bangso akam dang dengponlo. Pinpur ponme kedamtang 2018 aningkan ta idon sika 1500 tangka kachirung pen JCB kehut ansi bor-i bor-a ta Team Karbi Anglong atum Upilangso ahavar kapele me. Alanglitum Amreng pen MAC kehaidun Sivo Tisso arni pen tovar nangji pu hangdunver pen pini arni anta thangnat kacheprek theklonglelang pusi chethanpon. Tangte rat atum pen aning aklong alamthe alam arju-ik sinang. Kapar non neli kedo lake Amreng constituency kaparlo Rongpangbong lapen Upilangso adak along. Aningkan ongpiklo ladak Amreng constituency arlo prekjam MAC anghoi kangnidun lapen rat atum pen kapehaidun pen pini arni an sitame phlutphle pin pen Aphongtin kilik ahut sitame aningkanvang sitame netum Upi Langso arat aphan tovar nangji, mesen kejun alang avarsai nai. Seta kenangsot nai ke tovar helo. Alanglitum along Hamren pen ta helopik lapen Purong Pangbong pen ta helopik. Keso ke-un-e lapen hithi kolat Ingti Manthu kachonam aphan ta alangtum Hamren kalite Khanduli si kenam nam nangji. Lasi lahai atovar adim kapaleji aphan alangtum joike kali. Chitim ingphat lapen tuhop la kadokave charsilun pensi alangtum arnivang sitame hithi kolat keso ke-un-e kachelangji aphan lahai arongsopi along pale nangji. Lasi pini arni nelitum ladak nangkahumri pen ketheklong ateng ke lapuson helo. Alanglitum ningkan kethom phli aphrang sitame alanglitum KAT News along alangtum chepeklang ponlo, netum Upi Langso arong arat aphan mesen atovar nangji pura alanglitum kehang kataram ase par-om phlup lapuson klemlo. Laso atengsi Karbi Anglong kacharipon, Team Karbi Anglong kejapon asong japo Tuliram Ronghang amat ta methang ma vangphlut si ladak vanglo. Lapen rat atum aphan aning pethesi bangso Upi Langso arat aphan mesen iksip atovar nangselam pipo pura along-e ta somponlo. Bonsitame halaso along-e somchot anat pini arni an sitame thangnat kaselampon ave, thangnat harlong thokchom ave, thangnat JCB pen kehut pevong vang lapuson angthek theklongle. Laso apotsi alanglitum rat atum puthot alangtum sai jokji si methang atovarlo pura chemathasi pini ladak rat hurpak pen methang atovar kachehalaji aphan ku nopak rongrang pen havar rongni rongthom rat hurpak si pini tovar kacheselam along netum nanghumri damlo. Lasi alangtum aning kaklong alam lapen alangtum aning kamatha alam kopisi non kaningje ma inut pen inut itum arjubom sinang. Nanglitum Upi Langso, to, Upi Langso arat atum jo padap konatlo hithi kolat kechedun? Orang nilo. Netum hithi kolat kedun ke, netum sung-ong pusi dak methang si bi aphrang Hamren si dun, Hamren Jirikindeng. Lasi barikha angbong netum dun-e pusi methang le asap dukan isa chibi kokon si netum si kachirung kacherek pusi pangbong masi ali ta netum si selam, angton sorkar ra pin methang si chituk chinghor. Oi, oi. Ansi netum si cheklemdetlo. Non chirung bomlang, kam klem bomlo. Apon dalom neli ke. Nanglitum, nangli kachini ateng pen lote dak Upi Langso arong sorkar pen nangkerap ahormu kopi pilo kedo non nangli kachini ateng ke? Ai sa dak Upi Langso arong arat along thangya ta nangrap pinlang sorkar asor abang ke. School kedo ma ave? School ahem abang nangkimlo ta sar abang ave. Laso school arta do-olo ma? So school arta ke ajirding piklo sar. Maksor nangtoi tipin lang. Nangtoi tipin lang. Ante nang Upi Langso arat atum osomar nanglo chetoidun ke? Hamren, Jirikindeng, Kheroni lason selo. Oi, oi, oi. Amreng 9 constituency abang jok ta MDC thori pu abang seta non nini thom chevangve pon nelitum ke election jokjilo. Arong dak police center ke jokjilo. Oi, oi, oi. Ke la ali ason onei. Nanglitum ladak MAC prekjam kehaidun dolo, laso angbong pen nanglitum aphan nangkerap muchot lahai tovar lapen kaprek kaprek avarsai, EM angbong kachevang muchot nangtum ning kedo ke komatlo? Aphrang ahut, aphrang do ha George Milik ba. George Milik lake pakka abang ke lake pichen. Laso aphrang aphrang ave ma? Aphrang ta do. Komat abang? Aphrang hala, komle kane, Prensi Teron. Oh, la, Francis Teron, oh, di. Francis Teron. Laso atovar ke komat, oh, ante kehut ho? Francis Teron. La Francis Teron selam chot pen non selam lang ma? Selamle la. Nanglitum mete sorkar pen kerap hemso longdun ma? Nelitum sorkar pen nangrap hemso abang neli longde la, longde pin la. Oi, oi. Lasi, ane ke nangthan pachini, rat aphan nangchini, na non chiklo jon pen lote hemso ke adon tin ta longpetpo pusi. Nangthanlo lapen ke dak ke apot a-leader atum ta nangthanlo hem patta chihut rep pu. Hem patta chihut rep non pu nangthanlo amatsi nelitum rat atum ke anut don tin ta hem patta chihut replo. Lapen chihut rep pen aphi ke non an samri samri si non an nangklangkle pinlo. Nanglitum la sodet un-edet pulote kechepon ke konat anlo? Hamren lo. Hamren di. Ante non ason barla charla ahut kangli langther hoi kopi pen lo kechepon? Kabahar lo kacharchong lok lo. Lapu lok lo di. Kari ave. Nanglitum non la kedobom Rina Terangpi ke dak vangbom ma? Vangchu, Karbi Anglong tin pu la council a-team kevang halo. Non aphi vangve pin lo. Oh, pin lo di. Ante laso tovar selamji pu long-e-e pute? Kodak lo ke-e ke? Kodak meyang ho ke-e. Pu ho. Ante cheng chenglo ma asap abang ke? Chengche. Kengchedet di. Kengche. Ante hithi kulat ke konat along atum ma? Nelitum ke Hamren. Hamren lo. Hamren an. Ante ladak pen nangtum bojar arni kedam dam gari motor vangbom ma? Vangve. Keng pen lok lo. Keng pen lok lo di. Keso ke-un-e kachepon ta pija e pen hai lo. Oi, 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 oi. Ante nangtum la, nangtum ning do ma? Komat a MAC kehai ahutsi lahai tovar nangkehut chenglo? Hala abang neli bihoi lang amat thekdunde. Nangli ke ning do bo? Neli laso tovar nangkehut cheng. Abang ke laso abang ke ADC ahut. Francis Teron adinsi nangkehut. Francis Teron ke nangtum Upilangso vang-o ma? Vangpi. Sabon jangthu ke konat lo kachonam lam nang ke? Aphrang ke Hamren pen Jirikindeng lahen do. Non abang ke la Rongpangbong pen, laso abang bor-i, methang, netum methangsi bor-i Khristan pensi, bang non ke bor-i pensi vangbomlo, lasi non ke ladak methang local si chenam longlo. Ante la Rongpangbong an hithi jangthu, hithi manthu nangchonam aphan ko-an bang apor nang? Ai helo wing nang pu ke. Arnisi lo ma lo? Arnisi lo, keng pen pulote. Ning gari ke longle ke. Ante neli sorkar pen kipi ahemso do ma? Ave. Long-un-e lang ma? Hang ajat la chuning chuning alom atomon kethe ahem kaheno. Don koi thomkep arat ansose hem kaheno. Oi, oi. Badu ta non hem apaka choklem longle, madu longle. Pine phelangsi sudip chom, lason nangse si non keman. Halabangso nangrappo pu keklem atum do, bonsitame. Lahai tum phelangsi dip habangsi lo amat thang ajat non hem hum asap sup to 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 nang thang kelong varsai avepinlo. Ke kerap pa ajat abang ke government mata ave. Avepin lang di. Ave. Tangte laso atovar non kachelat bom, laso atovar komantu lo kehut la? Laso kehut abang neli an than thekthe ahoklo, seta ajir penang apor dolo. Laso atovar kehut abang ke gari motor nanglele ako abang kehut ajir ding-ulo. Bonsitame nelitum bor-i pensi, chuning isi chuning hini pen nelitum bor-i pen rat thurpak pen chirung ajakong pensi, non hadak dukan asap sapu do-i ta, nelitum chirung ajakong pensi laso atovar kedo chona. Karbi Anglong Autonomous Council along kethe keding atum aphan kopilo non lamvoi kipi ke? Nelitum Upilangso arat labangso kesung ke ajoine nelitum lamvoi kipi, rat lamvoi kipi abang ke labangso atovar nangrap pulo tangte, nelitum puthot vote ta chipithuji. Lapen ke labangso atovar si nangrapre pulo te bang jok aparty abang te nelitum vote pipe pusi nelitum rat tang chingvai theplo lake. Lahelo. Te election kapidoji aphan non chiklo jonvetlo. Laso angbong nangpi nangchak abang avedet ba election det si nangpipo pu lason nangchak kedamtang anta nangchak bomlo. Tangte non kopilo nangtum alamthe ke kapatini dunji lapen keja, la leader atum vanglo pu nangtum kopilo kepudunji? Labangso leader atum anuttin aparty atum vang pusitame anuttin candidate te vang kevangji, vangji sitame nelitum ke laso atovar aphrang, la election se tha, vote thepthe aphrang labangso atovar ik nangsamar det tha pusi nelitum rat pen chingchekoi theplo. Lasi, laso atovar nangchiyar pulo tangte nelitum rat ta vote, anuttin aphan ta vote nangpipe. Apoleng pisa atum le vang ta, nelitum dukan adodelo, rat ta jingrum delo. Lasi nelitum cheprai theplo. Ahoklo, neli ke Upilangso akangbura lo, neli men ke Ramson Rongpi pulo. Lasi, nelitum ajir dingklui pen lo labangso dak atovar kehangdun ke, ha Sibo Tisso, MAC kali MDC pu ahut la. Labangso ahut pen hangdun pensi kilometer 4 an nangchengbom. Lapen dak ke aphi ha Durong MDC nangman, Roinghi MDC nangman ta laso atovar langledet bomlo. Ako ASDC a-movement adhu ahut abang, ASDC asor aphan chingki chethandun, MP, MLA, local MAC pen chingki chingvai pensi, ningkan isi Rongpangbong pen Upilangso dak tender nangpipilo. Amat laso akam ta puthot thot ningkan ke party kachekak ASDC CPIML pu amat labangso atovar nelitum chingvai ateng ke local local amatsi improvement black topping pulo. MP, MLA atum pen, CEM atum pen chingvai ke amatsi party chekak jam jamlo, nangrem hoplo, atovar ta ot-edetlo. Anpar ke George Milik thethu ta alangli ta labangso akam pichun thuthedetlo. Ako ha Elis Ingtipi ta so akam pichun chedetlo. Non Sulivoi Rina Terangpi alangli ta labangso atovar abahak ke non anta nangchingki, nangchingvaipi pedet ne pine atovar ke pu-an si henodak bom lasi. Nelitum ladak a Upilangso a polling station mate Upilangso arat Chomang Arleng an pen nelitum abang ke isi ning ikang si nanglitum aphan ta nangkehang-i alamthe ke lahelo. Je la-an atok anu Team Karbi Anglong kevangset adim si non an tovar pi-un-e lang pu abang ke madu asorkar atum seta atok anu aphan ke kelang ponpeji ma, lasonsi kamathalo. Lasi nelitum kachingvai ateng ke non iphrang ke no road no vote la ikronglo. Pen ke jongsi non nanglitum la election campaign voi ahut chichak pame, komane abang jongsi avo order nangche-ot tang, lahelo jo dei nangkehutji pu abang lote nelitum vote ta thapji kaite. Lahelo. Pen ke ako ingkrong atovar dothulang, neli MP sir pen ta chingkilong abatai batai lo, MLA atum pen ta chingkilonglo, UPDS Accord, Hamren to Jirikindeng via Upilangso, labangso accord abang nangpichun pipo pu. Lasi office asor, peon chowkidar, mate haladak master rural atum kevangbomlo, atovar nanglangbomlo, sapi apot labangso peace accord ke labangso alo ke laso ato Upilangso havar asor aphan ke raprelo ma. Lata neli ingthe chorjudun thungtu. Alanglitum ladak keduk kelak ahavar seta atok anu do ta khei isi, avi isi homan Karbi akhei apot pachingthur nang pu matha pute lahei akam nangrapji aphansi neli ahin pen choningri-un. Kardom, kadokave Karbi KAT News kelang arat atum aphanta. Nelitum Upilangso adarak Karbi Anglong, West Karbi Anglong atok thektik mate inglong atok pulote dak ta, dak helo bon pusi nelitum chemathalo. Lasi kedamtang anta nelitum sorkar aphan kachiningri pu ta le mate kehanghe pu ta le abatai isi isi nelitum hisap un-elo. Kadokave rong isi pen chingrumpet pen ta CM sir aphan ta pinpur alo pilo, MP sir aphan ta pinpur alo pilo, je itum Upilangso helo West Karbi Anglong kachingthur thenei atok nei arong pulote lasi nelitum arong aphan ta itum Karbi pulote kachinghon ke homan, lasi nangrapvek nangji pu nelitum labangso atovar kachiningri ke hisap si abatai si hisap un-elo. Lasi la kachiningri abatai ke-ong-ong si itum non ke ining masi chekhang un-e, lasi non ephoi phoi a-MAC ke-ongsi ladak laso atovar pini pen danglok nelitum kachohangdun, jongsi nangrapre la election apor ho nangbai chot pote nelitum non iphrang ke non alam chot le ahok alam lo, lake kadokave rong isi nelitum ladak kadokave Upilangso total 136 voters do, laso voters angbong nelitum kadokave ta pining abang ke vote jok nangthek pusi nelitum rong isi pen cheparailo. Lasi pining ta ahokpet non kevangji MAC election alongsi nanglitum Upilangso arat lapu-an a-voters angbong pen nanglitum si nanglangle pote nelitum ke vote non aphrang nangjok thekthe pusi nelitum cheparailo. Lasi la election aphrang aphrang laso atovar nangselam komat ta sorkar si nangchechak dut abang mate ahokpet nangklemvek pu work order si nangchevanji abangphu abang nelitum cherap nangji aphan kadokave ta ready lo. Lasi non kevangji along mate me sorkar atum nelitum Upilangso arat aphan nelitum kadokave ta dak MP ta abang ta vanglo, MLA ta vanglo, CM ta vanglo, ko-an ma kedo kave, kedo kelak tovar nelitum kesung alangtum chinilo. Lasi alanglitum jongsi chinidet abang aphi nangrapre pote lake nelitum Upilangso arat ke noi aphrang ke Karbi Anglong pen nelitum chipu-un-elo. Kalite Meghalaya ta me dun jagdetpo, ahok alam lo. Karbi Anglong asor nangrapre pote Meghalaya ta nelitum dun jagdetpo. Jongsi Karbi Anglong asor nangrapre pote. Aningkan ningkan sorkar dambom vangbomlo. Bonta Upilangso arat aphan ke Karbi Anglong Autonomous Council penta kapanungkukver aputhak aning ke-oi aning kejangje ajok lunsepo atum anta tovar aputhak lun chepachapon-set anlo. Bongde Mirseng Long, ne Upilangso non pradet chithang prong tak sung-ong de sung-ong. Sung-ong de sung-ong si rat suri akson ke ju chethan ponbom. I sorkar along ta choningri dambom. Ta sorkar ta non laso tovar non ke Sorkar atum jongta imathathe ingphong. Si kesung do binong si ne so Karbi asong ke aso kali non mate ajang anon puta chiminti binon. O sorkar pu asong kansir chari bom ta to chingjin nangpon non ta bangso tovar non ke chingjin nang-ot non. Bong de Hanribong, Hanribong angrong. Bai sorkar ason son ta choningri dun bom. Bai choningri dun bom ta Upilangso non ke rat aso so non ke keduk akhen non si choningri pon bom. O sorkar ason son, o sorkar binong te nangrap pon non. O de Hanribong nang, o CM po Senglong, CM a ta non ke bang aseng munthi pon. Ke Upilangso non ke bangso tovar non ke black topping pon bom si japon po ingphong si nangpipo de non pu rat aso aphan jong ke non aseng pithe ke aningkan do. Si non radet kethurlo, radet so pharo ke aseng kithi do, seng kithi lo, seng thi ason lo. O Tuliram sarapo, Tuliram helo nang CM man bang lo, ta non rat so suphan jo kerapo puseng klo. O CM sar nang jo, hai me soli pholi thai so. Non sami tiar apo, si duk akhen ke, jo duk akhen ke, lo puseng chithe dam do. Tang sumphi sumpho nang susu helo. Ta non velek a-election so, non ingve a-election jo. Bangso tovar so le rapre sorkar jo tene radet so pharo ta vote thap thelo puseng kithi ben do. O sorkar asong jo rap tha de rap do rap re ke no putang ningri iklo radet so pharo kardom. Hamren pen Hundor Kro report, KAT News. Pini birta pangjang abangke lapu-ansi kangton iklang.